Ӵошен артэ уж доры. Валентина Абросимова нылыныз Надеждаен дырто, яратоно уж доразы. Мукши гуртысь та юртын нылпи сад но покчи классъёсы дышетонъя школа. Валентина Викторовна школае, Надежда Владимировна нылпи садэ. И тодамы ваём, кин пӧйшурез шонер усьтоз, со ик вералоз ведь мае. Дышетӥсь луон мылкыд пичи дырысен ик шӧдӥськиз ни. Надежда Васильева егит нылкышно. Куинь ар гинэ ай та удысын. Малпаськоды, малы егит нылаш вылӥ тодонлыкен лыктӥз гуртэ, дышетскон удысэ? Юанлы валэктон тани. Писькыды одӥгзэ, татчаз картапель. Тазэ вылӥе татчы. Вылӥе. Вот. Анаез Валентина Абросимова та ужлы яратон пыӵатӥз. Валентина Викторовна сярысь шуыны луоз: излэсь ӟыры лэсьтоз, куролэсь дэрем вуроз. Сокем визьмо но ӧспӧр дышетӥсь. Креативной, одӥг кылын. 40 ар Мукши школаын дышетӥсь луыса тырше. Бере уг кыльы улонлэсь, туала дышетӥсь уго. Мон туж турттӥсько луыны туала дышетӥсь, малы ке шуоно, если тон профессиональное выгорание луиз ке, тон туннэ ӧвӧл ни ужаны кулэ школаын. Дышетӥсь, зэмос дышетӥсь луэмед потэ ке, нуналлы быдэ, нуналлы быдэ дышетсконо, нуналлы быдэ азьланьтоно тодонлыктэ. Соку тон луод улонлэн куронэзъя вамыштыны быгатод. Кионэз лэсьтэ, Максим кинэ лэсьтэ? Лудкечпи. Лудкечпи. Нылзэ но Надеждаез дышетэ улонэн ӵош вамыштыны. Валче ужаны капчи, эшшо ке одӥг юртын ужаськод. Ог-огзы доры куное но вуыло, адӟиськыны гинэ ӧвӧл, конференциос радъяны. Ужаськомы ми начальной школаен ӵош бере, одӥг зданиын. Соин ик милям луэ ужаммы интерактивной доскаен но, компьютерен но. Садикъёсын пока ӧвӧл со, но милям сыӵе возможностьмы вань, луонлыкмы вань ини. Соин ик ми одӥг-ог отчы но потаськомы, пиналъёслы со кельше. Нош туннэ пиналъёс удмурт мультик учкозы. Зэмзэ вераса, соос асьсэос лэсьто. Пичиос пластилинлэсь быдэсто, нош Надежда Владимировна бӧрысь компьютерен ужа. Но таӵе валче уж пӧрме. Улӥллям-улӥллям пересь кузпалъёс. Огпол картэз кышноезлы шуэ, пе: Пыжем мыным колӟо. Пересе. Малэсь бен пыжом? Пӧзьмы ӧвӧл. Эх, пересе, кеносэз ӵуж. Озьы люкаськоз. Пересь кышно озьы ик кариз. Ӵужыса-вуштыса, ог-кык кырым пызь люказ. Пызьзэ йӧл вылэн котӥз, колӟо ныркиз, вӧй пӧлын пыжиз но сӥятыны укно вылэ понӥз. Валентина Абросимова пиналъёслы конференциос радъя. Дышетскисьёс асьсэлэсь докладъёссэс лыдӟо. Со юрттэ пиналлы усьтӥськыны. Туэ ужрадэ нылпи садысь но покчиос пыриськизы. Ми, например, котькыӵе но пӧртэм исследованиос ортчытӥськом. Тани малэсь мыльные пузыри лэсьтэмын, о ведь, сое ми эскериськомы, собере пиналъёсын сое уже возьматӥськомы мукетъёсызлы, со луэ ини исследовательской уж нимаське. Яке гожъяськиськомы йӧлын, собере сое утюген гладить кариськом но, пӧрме ини кыӵе ке чернила волшебные, мар-а шуод. Вот сыӵе, со милям исследовательской уж сыӵе пӧрме ини пичи пиналъёсын. Ми лэсьтӥськом презентация, исследовательская работа. Мынам исследовательская работа вал «Воздушный шар и жизненная ёмкость лёгких». Тодон-валан сётыны дышетӥсьлэн ужез школаысен яке нылпи садысен. Но тодонлыкез шонер сётыны быгатон, пиналъёсты шӧдон, сюлмын уждэ яратон — со но валтӥсез луэ дыр. Со ваньмыз Валентина Абросимова сярысь. Но мон весь серекъяса верасько, куатетӥ классысен мынам тракторист луэме потэ вал. Бен, и малы тракторист, атае тракторен ужа, со мон сьӧраз мынӥсько бусые, гыре, и музъем сыӵе берытске, о, сюлэмы али ке но бугырске, трактор адӟисько ке гыремез, али но бугырске. Куке но Ирина Фёдоровна шуэ, маиз пе, одӥг кадь, Тимирзянова, тазьы огазе карыса пе со профессиосты, кыӵе ке вань-а огазеянэз но. Вань. Дышетӥськод ке, гыре но кизе. Оло, соин но дыр, дышетӥсьлэсь ужзэ Валентина Викторовна номырин уз вошты. Гыре но кизе тодон-валан пиналъёслы. Нош куке емышез удалтэ, ю-тысез таза луэ, со ини бадӟым кузьым но дан дышетӥсьлы, номырин воштонтэм шуд.